Fadi bayap song hanyo hai norbai ang kerengni manfika tini hingke ang norong bagai hanyo hai kotoma kaisa tui mani. I hope norok o kotoma na khnawai belai kheno khafur jagana na ang khaklayo. Fadi hingke senglayana abong kha kaisa sikon sa tauno tongai disani kotoma. I hope norok o kotoma na khnawai jajagana na ang khaklayo. Ani korang kisa kongana ni bai hamta yang goi tongo epano nakarti faide hingke jang kotoma khana layana abong kha kaisa sikon sa taun no tongnai lisani kotoma bo jraifru ni simingno torte simple life tongnani no hamjago bini mafa korongni no sebukhayo bo belai ke khatung khajabai ke bini ma phani imangrok no supangne bagai chaitogoi sakthari pori tongo bo belai ke buri bonaithok tei sakphangrok bo belai ke naithok buibono nukha hingke jotono ma bolai bayo bo turuk sikla soksawi phayo afro hingke teibo bini sagorong rok mojangai phayo bini o naithok goroni bagai tei simple ke tongmani bagai selarok gobang mano bono propose rok khaibayo khaipano lisa ge hamjangmung tamno hin bo saimenya hanya bagai jesukpano selarok propose khaitung bo reject khairiu salsa lisa 12 pass khayo sai isirba tui tei bo need exam diwo tamni hinba bini imang doktor anani muchungo bo exam rimani pass angkha tei kaisa kotor institution o admission nakha bo puila college ebar no kotoro thangpuru bini afur no puila nidin bo ajorawo belai khelek jagai bufang tolawo asugui tongo bini class rok pai tei bo asugui tongpuru no sei eba dok bini gana phayo tei bobai rekewui tongphayo lisa bo suino angke belai kheno hamjago tebo bobai azora thungui tongo azora uno salamasa bini gana phaye asugiri phayo bini mung ke amar bo belai khe chala bo naithok lisa ni goron bai sona thangke phelaina gerei amseng amor sawo lisa no hai dolongna dia ang bai amo hai ke amor sungo lisa azora wo belai khe kiri jagui tongo tamni himba amo hai ke waisapano salarok bo bai ganawa asugui tongphaya eba asukphaya ko lisa khorang keli jagai hinei sawo amar bubini khorang khnawoi mujui thango tei sawo by the way ninmung tamo hinei afro lisa sawo animung lisa abo sabai kena amar yakhen chiriwoi arni kotori thango abuni yagulo lisa belai khe wana jagai wansugui tongkha tei bo bakha bisingo sawo hai ang tamo maklaikha tamne amse ani bakha rok likhena hanai abo haike lisa saksa bakha bisingo sawui tongo tamni himba bo waisapano amo hai ingekho lisa ni friend bokeri lisa saisung no tongna hamjago haipano bini khoroksa dol tongo bini mung eliza admission majora sinelai mani azor wai eliza bini gana phaisok payo tei lisa afuru jeng marokno bini dol eliza no sawi khnariu eliza afuru bini kongno khnawoi munayo tei jengra baikhe warik sake lisa no sawo hamjakna ta hanai bini kongno lisa firamung diwo ihi angapti interest kari hinai sawo eliza no bo aboni yagulo borok janija lama thangpayo salai saltamni yagulo hanyo hai osalano nugiriwo afuru bini dol eliza botongo bo eliza no mokol taliwoi ikomono angno samani hinai eliza no sawo afuru eliza wana jago tei lisa no sawo o mosalaba sini department ise bono busu buri rok kobor saitong haipano si bo kebono accept khaya
bui kabamano propose khayo hepono bo care se khaya abo haike lisano eleze sai khnario abo haike lisano sawi tongfuro amor bono nukurigo tei bini gana phai amor koksana nayo pia balisa belai khilajima ganang hanya bagai phatsa bini gana tei lai thango aboni agulo bo bini class rok paye kaisa saklom jagao asugui tongo afuru omor lisano asujak nugui bini gana orekoi phayo tei sawo lisa ang siwo nang belai lahi jago haipano koktaise sana hanisi ang phayo nang jajagi hangkeba ang thangpayana hene amar sawo afuru bo lisa belai khe bukha kli jago tei sak wansugo ang tamong makalai kha nei lisa bini kogno yasa goi sawo sadi tamo nei afuru amor sawo nai di lisa ang bui haya ano bui hai ta wansudi ang kubikok sawo na ang no belai khe no jajagoi tongo jefuru ang no nokfru ni siming ang nini tomung rok khelkhai tongo nang belai khe borok kaham ang siwo nangano jajage phano angmano haipano ang no khafurui thangkar abo haike amor sawo lisano ajora lisa siring ke tongkha kun koktaise pono pongleya amor afro bini koktaise pono respond kri ngma bai omor lasi jakha te bar na kotona naikha haipano lisa bini yagrombui bono naisigi tongkha afro lisa amor no sawo asuk di biang thang nai ajora amor belai khe tongtok jakha